Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран сий дойуш, Гуьржийчуьра Рустави 2 телеканалан журналисто Габуния Георгис къамел дарна вуно оьгӀазвахийтина Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. И стаг суьде озо веза, боху цо. Кадыровс кхайкхам бина Гуьржийчоьнан Ӏедалшка официал кепара бехк ца билар деха аьлла. Каналан куьйгалхошна а ца хууш хуьлийла дац журналисто дагалаьцнарг. Цундела хилларг тида мегар ду, дикка план хӀоттийна Гуьржийчоьно дӀаяьхьна боьха акци санна, нагахь иза иштта ца хилар Ӏедалша ца гайтахь. Иза цара ца дахь, кхо де даьллачул тӀаьхьа дӀакъовла деза Гуьржийчу доьлху а, Гуьржийчуьра арадолу а дерриг а некъаш аьлла, дӀахьедар дина Кадыровс. Товбеца-беттан 7-чохь суьйранна гуьржийн Рустави 2 телеканалехь «Постскриптум» программа дӀахьочу журналисто Габуния Георгис къамел дира Оьрсийчоьнан президенте Путин Владимире хьажийна, цуьнан ден, ненан сий дойуш. Цул тӀаьхьа оцу телеканалан гӀишлонна хьалха цхьаьнакхеттера 200 гергга стаг. Габуния, каналан куьйгалхо а балхара дӀаваккха, цу шинна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх доладе бохуш. Оьрсийчохь лазаме тӀеэцна Габунияс Путинан сий дайар. Цу хьокъехь оьгӀазе дӀахьедарш деш бу Оьрсийчуьра политикаш, Ӏедалан белхалой. Цул сов, Оьрсийчоь дагахь ю Гуьржийчоьнна дуьхьал санкцеш кхайкхо. Зуда ялош герз кхоссарна ши стаг лаьцна Дагестанерчу Хасавюртахь. Болчу хаамца, инцидент хилла оршот дийнахь Грозненский урамехь. Зуда ялош герз кхоьссина аьлла, полице телефон тоьхна мила ву ца хуучу латкъамхочо. Цу метте кхаьчча, низамаш лардо органийн белхалой гӀоьртина герз кхоссарна шеко йолуш ши стаг полицин декъе дӀавига. И бахьана долуш къепедацарш хилла оцу меттехь. Таллам бича гучудаьлларг ду кхоьссинарг травматикан герз хилар. Бакъо йоцчу меттехь герз кхоссарна а, полицин белхалошна дуьхьало ярна а административан таӀзар дина низам дохийначарна. Полицин векало бинчу хаамца, цу шиммо къинтӀера баьхна республикера бахархой, шаьш динарг нийса ца хиларна къера а хилла. Къола дина жима зуда дохко яьлла полице еана Соьлжа-ГӀалахь. Иза ю 25 шо долу ТӀехьа-Мартан кӀоштара яхархо. Цу зудчо дийцарехь, мангал-беттан юьхьанца Соьлжа-ГӀаларчу Старопромыслан кӀоштахь кхачанан сурсаташ духкучу туьканахь гӀопастан тӀехь Ӏуьллучу бохчан чуьра 10 эзар сом лачкъийна цо. Ахча цо дайина оццу сарахь базарахь цхьацца шен хьашташна. Амма эххаре а дохко а яьлла, полице яха сацам бина цу зудчо. Хилларг толлуш бу полицин белхалой.